Hei jingitoh wa ka luti ka syngkeiñ. Tæ katkam ka jingla luti yong i na Seiñ Raij Jowai, nga i kam president leh la 20 snem hi katu ksoh. Tæ man yoo wa man u snem, neiliang yong i hap li approach i cha ka PWD department hei jingitoh wow pynbha ya u surok. Tæ katwa kamtæ i leh mo neiliang yong ka department, sñiawngooh hi ya ka department wa i kam iwa leh ka mo. Tangwa i leh wan myntu man u snem, neiliang yong i na Seiñ Raij Jowai, hap thoh chithi bait i cha u executive engineer yong ka South, lane yow phone bait ya u secretary lane u chief engineer, neibynta wow repair ya ki surok ki pothole. Kiwa yoo iwa dang dep bait ki repair ha u December, January, hynrei pun chwa por ka beh dei khlam da khoh ka ki plak neitæ. Toh iwa kani ka repair surok kawa yow miat yow bha u surok namo, yow pynyoh khih i katu i contract namo. Katæ toh kawi kawa nga yoo. Hynrei ko pynsñiawsih chooh ya nga, ha kini ki sngi kiwa dep, tene wan luti na yaw. Tæ yoo kawi ka pick up kit ka khyndaw bilat iwa khleh ki yoo ka cement ka ma brat ya ki mle. Dep tæ brat ki kut thaw pothole. Hynrei pynha ka jooh ka janmiet ka da hiar slap la li pait o, da man biang kam jooh ya katu pothole. Tæ kyrmen o wa nga ya jan sa kawi tæ wan toh wa bichni ya ka jingleh bha yong ka PWD department lyngba ka Government of Meghalaya. Hawa man ka synod lane wan ka wan ka wan ka jingyasain heh, tæ yoo iwa wan ka jingchra da kawa bha, kawa ar snem le snem da jan duk hi repair. Hynrei kamwa man kani i beh ni khlam nalor iwa da recognize ya ka kam ka state festival. I leh wan i wan kam ki nongkitkam yong ka Seiñ Raij Jowai u duk bait i u lai li u li kyrpad ya ki wow pait wow yoo ki ya ka luti ka syngkeiñ. Toh hi wa i kamram yong i wow li ong man u snem. Namo i kamram yong ka PWD department mo wow pait ya itei i jet i pai khnang wa ka yow lait ka reflect cha ka department ka yong ki. Ha kini ki khajiak sngi kiwa dep, sñiawngooh i ya u EE Central wa u secretary yong ka PWD, wa ya kitai ki thaw chad beh dei khlam yong i waroh, kiwa em kam ki ha kitai ki space kiwa lait ha yaw, da dep repair, da dep pynbha, hei tei dur iwa yoo da yoo suk, da yoo chongkun katai ka thaw ka bhaw. Ya katu ka bynta sñiawngooh ya u executive engineer yong ka Central, kamjooh ya u secretary yong ka PWD Bah Nengnong, kiwa da ka jingkyrpad ka yong i na Seiñ Raij Jowai, ha ka nongrim kawa da dep em ka jingYaklam heipor wa dang man Deputy Commissioner u Bah F.R. Kharkongor, neibhah u T. Dkhar, bad u P.S. Dkhar, hei jingitoh wow u pynbha ya katai ka thaw, kawa pynemkam heipor Behdieñkhlam, heipor Chad Sukra. Tæ yoo i lai kitæ ki por da boon tylli ki snem, i da e thaw ya ki yow em kata ka embankment mo, wow pynhiar passenger, wow khut passenger, tangwa neiliang ka PWD ym em leh ka. Tæ ha kani ka snem nga 100% e khublei ya u executive engineer uwa katni, wa kamjooh ya u secretary yong ka PWD, kamjooh wa ki nongyarap yong ki, ki officer ki hapoh yong ki, wa u contractor, lane ki contractor kiwa pyndep ya ini i kam, yoo iwa itai thaw da biang. Tang iwa sñiawsih wa ni katni, yoo ini wa ki internal link road, kiwa em hapoh kani ka chnong ka yong i. Manda ong i ya itæ, yoh i ka jubab na u chief engineer wa na u executive engineer wa toh wa kani ka improvement of Jowai Town, em ka kattæ crore, toh ngam ong kwah u ap ya kata ka crore, kwah u yoo wa ka luti ka syngkeiñ u miat u bha ki hapoh ka chnong Jowai ka yong i, khnang wa ki lok ki jor mo, ki tourist ki wan na kylleng kylleng, ya u lait u reflect ko cha kiwi tawan ki bynta. Kani em ka ar tylli ki jingmut. Yow lait u mynsoo neiliang ki khon yong ka Seiñ Raij Jowai, tæ yow lait wan u ktah wan yei burom yong ka PWD department ko toh u pait ya ini. Neibhah lada chim ani u National Highway le, dang 20 tarik u January, dep ki pyndep ka, tæ katni wan back to square one. Yoo iwa da yoo ma ka surok wa man katni. Wat ya ka um bam um dih le, yoo i manda toh por le, yoo i ka kata ka um. Tæ kat kamtæ kini ki um bam um dih le, em kam u em ko man permanent, hei jingitoh wa kani ka celebration ka yong i. Neibhah wa kam ong ha kata ka nongrim, if you do one, do all. La leh phi ya kawi, leh i leh kamjooh neibhah imlang i ha ka jooh kani ka sorkar, bam i da jooh i bam, dih i da ka jooh ka um, katwa kamtæ toh, hawa leh phi kawi tawan, ya ka yong i leh, leh katkam wa toh leh, katkam wa chah i bor yong phi. Ka Behdieñkhlam kawa suk kawa kmen, katkam i ngooh i dem, katkam ka suit ka chor, katkam i kñia i khriam iwa da pyndep i, da pan lang bait ki nong u Sangot Paswet mo, ha ka jingpait yong Pa Daloi wa u Langdoh, i kyrkhu kyrdoh ya waroh ki nongthong chnong, khamtam ki khon yong ka Seiñ Raij Jowai, khon ka Niamtre, wa waroh kiwa em hapoh u poh Ruang, kiwa em chabar yong u poh Ruang, kiwa em hapoh ka state, wa ha ka pyrthai waroh kawi, khamtam ya kani ka jingjia kawa dang dep ko ong i phi ka khlam. Tæ heini por, pynsñiaw ya phi wa toh, lok ya burom ka liang i para i, ya wa sakhi lang ya kani ka Behdieñkhlam, yow yoh skhiat ki tæ chait i khiah iwa paka. Khlem em iwon iwon i jingpyrkhat i dei wi tawon, hei jingitoh wa ka jinglai luti yong i kam ki bru kiwa laitlooid, kam ki bru kiwa im ha kani ka pyrthai kawa che. Khlem da em iwon iwon ya bichni ya atnod. Yong phi wa bha, rah ki chakhmat, yong iwa bha, rah ki chakhmat. Iwon iwon iwa em jingduna, sñiawbha ya ngooh ya bthang wa jaw i kam ki nongchong chnong kiwa laitlooid ha kani ka por.